Инвестици проекчӗсем мӗнлерех ӗҫленине республика Пуҫлӑхӗ хӑй тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑрать. Паянхи пӗрремӗш канашлура ЧЭТА компанин производство лаптӑкӗсене ӳстересси пирки калаҫрӗҫ. Инвестици проекчӗсен программипе электротехника хатӗрӗсене тума предприятире икӗ корпус тумалла. Проекта хута яма 2400 метр лаптӑк кирлӗ. Кунта 70 ҫын валли ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Инвестицисен шутне 140 миллион тенке яхӑн явӑҫтармалла. Шупашкарти электротехникӑпа автоматика предприятийӗн пуҫлӑхӗсем хула администрацийӗнчен кирлӗ лаптӑка арендӑна тупса пама ыйтнӑ. Анчах ҫак ыйтупа ӗҫлесси тӑсӑлса кайнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ предприяти лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ, инвестици проекчӗсене ӗҫлеттерме май тупмалла терӗ. Канашлу пӗтӗмлетӗвӗпе пилӗк-ултӑ эрне хушшинче ЧЭТ предприятине ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрса пама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков.